Ayera nochi den un ambiente ameno tabata tin inskripshon pa Kanto Krioyo. E festival ta konta ku un total di bintinuebe komposishon grandi i diestres komposishon hubenil. E evento ta kuminsá ku anochi pre-eliminar riba ocho i nuebe di aprel. Festival Hubenil lo tuma lugá dies di aprel i e gran final di kategoria grandi lo tuma lugá diesun di aprel. Michael Yanga, presidente di Fundashon Mok, ta ampia. Mi ta masha kontentu pasobra nos nos a pone un liña, anto e liña nos a yeg'é nèt nèt manera nos a pronostiká, asina el a bini tambe. Pa mi bisa bo, bo mes sa, den Rincon nos ta, Rincon sa semper tin su kosnan skonde, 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 anto kaba sali for den hoek aki, sali for den hoek aki, anto bo mes a mira diripiente un aglomerashon total, loke ku ta duna nos un satisfakshon, so nos ta bisa ku loke ku nos ta hasi nos ta wòrdu honrá p'e. Anto esei ta buta duna bo gana i goso pa sigui traha pa bai mas den grandi. Anto loke ku mi por bisa ta tremendo. Nos tin reunion direktivo, anto mi ta kere nos ta yama un reunion ku kabes i bandanan pa nos ban bai shòbel e kos aki pa e bira un dieskuater diesinku mas o menos òf diesinku dieskuater depende. Paso nos nos tin un fórmula ku nos ta buska un moda di hink'é den otro pa e sifranan klòp ku otro, anto pero esei no nifiká ku banda manera wei nos a sali ku FMK, FMK banda numero uno, no. Pa loke ta loting ta nos ta na sero tur ketu bai te ku e dia di e loting ku bini, pero E balansa si nos ta buska pa moda ku djarason tin ocho anto djawes tin hopi anto banda di esei e ta kumbini nos tambe pasobra e kantidat aki ta pone ku diesdos o un or bo ta bai kas bai drumi pa Hulanda bai traha. Michael Yanga tambe a splika ku unánimamente a disidí ku Kanto Krioyo binti 26 ta keda dediká na Nelson Picho Anthony. Esaki no tin nada di haber ku señor Nelson ta famia, ta honra un hende pa lokual ku e ta. Tur aña nos ta bota un grupo di hende nomber riba mesa, anto nos ta bisa, ya, ban wak. Mi tin ku bisa ku esun di pichi ki tabata un di un di nan ku ta masha difisil. Dikon? Pichi ta mi swa. Mi yuda den. E gai ku ta yuda tur hende ku sosio media ki ta yui pichi. Pichi su suegra aden. Anto ami komo presidente a tuma desishon kiko ta konta. Ken ta den, ken ta den, ken ta den. Anto nunka bo no por apresiá òf duna honor na un hende ku a hasi hopi. Anto den kaso ku nos ta break den esun ku ke ta apresiá, esun ku no ke no apresiá. Bo mester sa no no sa ke ke òf no ke. Pero desishon unánimamente den direktiva ta, anke ku nan a tin miedu pero mi di ku nan mi si ta sali dilanti bis'é. Unánimamente nos a decidí picha ante esei no tin niks te maken ku sua di Michael, ruman di Kasei Michael, tio di su yu, tata di esun kaso. Pasobra tur manera ku nos mira e proyekto di pastor. Ora ku bo mira pastor di un proyekto oki di tur djadumingu di famia ku bo mira Rincon ta un famia anto a lo largo bo no por ora niun hende den Rincon pasobra tur ta famia otro anto mi keda di ban serio nos ta nos ta honra un hende pa loke ku e ta anto den kaso di e meneer aki bai wak e historia ami ku ne nos a traha hopi ai pa Yom and Company Yom Krioyo. Ku e masha hopi premio awe ki tin ku na mi punti lensu ku kiko ku kiko nos a bai te Aruba Kòrsou ten ten wiri ku si e ta un kompositor ku ta move pa basta tempu ku banda toka tambú toka wiri toka kiko keda organisá ta naki ta keda bo ta den seko aki den seko aya ku kon e ke meni e ta un hende kultural anto dikon no por ore ta interesá mi ken bo ta. Kiko bo ta hasi pa mi? Anto e organisashon aki mester hende pa traha, no hende pa show. Kanto Krioyo 2026 lo ta dediká na Nelson Picho Anthony pa su kontribushon na kultura i músika lokal. Picho a partisipá ku diferente banda durante festivalnan di kanto krioyo, konvirtiendo su mes den un figura apresiá den komunidat. Esaki tabata un sorpresa pa mi. Den prome lugar, un danki di corazon, paso ami semper mi gusta canto crioyo. Fe tempu ku nan a kuminsá òf laga nos bisa fe tempu di Chapi Oro bin abou. Despues bin ku Kanto Krioyo mi ta aktivo. Si mi no tin komposishon mes mi ta yuda den background, coach, yuda e muchanan, anto tin bia yuda ku koro òf na trainingnan, diferente hopi training ku ta haña mi asina. Asina mi a kuminsá. E Kanto Krioyo te ta bai karga e di Rincon, anto sigur sigur. Hopi hende afó ta konosé nos músika. Anto ami tin TikTok, ami tin diferente kos, dus ora ku mi shoot e kosnan ei ta hopi reakshon, sigur sigur. Esei ta un un logro hopi grandi pa e kanto krioyo. Anto hopi prinsipal e hóbennan tin hopi duru tene ora aki. Esei mi ta apresiá. Mi kontribushon ta ei, kalke hopi ku yega serka mi anto nos ta aktivo, ami ta ei all around, dus. Yega nan tin ku yega, nos por hinka algu den otro. Si tin komposishon, ami tin, mi por kompositá, pero tin sierto kami ku mi keda pegá. Anto, manera aki mes mi tin un komposishon, anto huntu ku Wewe nos a hinka algu den otro pa sigui bai. Joe Bloom ta un tempu ku Makai a kanta un disko, no ta kòrda si ku mi ta was mashita, Joe Bloom, Joe Bloom, Joe Bloom, anto mayoria bia tur aña. Of por ta dos o tres aña mi ta mi ta buska un tema pa mi mi post na riba Facebook. Anto p'esei mi ta tin Jublum. Pero e ora aki el a bira Jufrum. E no ta Jublum, el a bira Jufrum awor aki. Mi ta masha kontento gradisiendo na mi famia i tambe tur esnan ku a kontribuí pa e parti aki. Anto di mi parti éksito na tur, tantu grandi komo hubenil pa e próksimo dianan ku ta sigui. Sigui dal bai ku ensayonan na serio, pasobra e kos aki no ta wega, kon mirando e kantidat ku ta 29, uno ta falta por ta mi por a skribi un kos pa e lo bira 30 lo ta hopi bon, pero mi ta masha kontentu anto ban p'e, laga nos bai p'e.